Бурят лосру инудинута монгол сэхэн орнай болгам эймага ерхун тулолгшитте ажил хэрэгтэ хабаады уузылға унгурба. Тэдэнэр гурнай худажхан академи болон тарбатайн эймага куйтунскэ гэхэн хизарламал харуузылғатэ болгам хурахан байна. Сокта мунодыр фермерское хозяйство ирады, фермер тирад харнып дэ хэшэнгэ доргумал агуну, хэшэнгэ таря яуан тарнау, хэшэнгэ тарэхэн семена яуан хэнау гэд. Иннэхэн куйтунскэ хэдэмнэ, тарэхэн фермнутэмнэ, тарэхэн юн дал, юн бульшэрдэ бэшэ мэн хэша сагу бэгад откорм хэшэ тарэхэн казаскэ белоголовым породым мал тэжэжэ вэнэ. Эна малын ехэ хэмбэнэ, тэгэ тарэхэн малэ. Монголы нюхтут хилны ише ерже тарихан хархаб дихэшнэгэ тарихан откору юнхэ хэвэгэд. Бариады художихын академи мал имналгын болон тарян ажалы мэргжулнут монголы тулолгшды ехэ хонер хуула. Муно дэрэ энэнь хуша орнай хитта ехэ ундырор сэгнэгдэдэг гюм. Куйтунскэ гэн хизаралмал хариуслагатай болгам унгурэкши жалды худолжа хилхэн сэбэрлэгэн хаталгын болон ороо хадагалдаг ороо худолдаг оньотэй нэгдэлтэй айлшада танил суула. Тэнды дурум янгэн тоны ороо хадагалагды хар харалатэ. Гэбушье, элшы дышо ажихын хэн уилдэрэ мал ажалдэ танин солохан байна. Эны болгын муно дэрэ казах уилдэрэ наймунзун толгай эбэрты бода мал тэжэйна. Айун юмна сэн, мана болгай амгэ мана өрэ ус гадзэр тагэлэнгэй, мал ач хороон дээд. Эннэгэ түшгэж эдэнцгэй улдолол. Эдэнцгэй мана абжууд гэм салбарты юмсус бэд энэ салбарты ялангуя одо энэ мал ач хой салбарты хүнэн өцөө бэлдэх мүн одо энэ Сэлэн үлдүрийн казах цагантлогтой нүхрийн үүг. Мана болгаа юмүйн сэлэн үлдүрийн сортийн үхрүүдийг үржүүлж ага. Тэй мүшчас сэлэн үлдүрийн үржлийн казах цагантлогтой үүг эцхэн энд ингээд байжина үржлийх нь. Тэй өнөдрийн ажихуу нэгшлэй тайлэсла үнхэр бас маштон бүтээн байгуулты исэн байна. Улсан сайн дэмждийн байна. Өөрсдөө бас энэ захцээлийн эргэлтэн оруулах бүх дамжлагыг маш сайн үйлдвэрлэж байгаа юм байна. Ерхэн айлшид үйлдвэрдэ малаар, тэдэнэ үйлдэхүүнэ шанараар болон шахан таргалуулгын болбосруулах аргыз үйгөр ехэ хонерхо. Марган Бриднаев, Дмитрий Григорьев, Бурят ТВ.